Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбырты нӕ абон эфиры. Республикӕйы территори газификаци кӕнын. Президент ӕмӕ Газпромы правленийы сӕрдар ныхас кодтой ӕмгуыстады фӕдыл. Барадхъахъхъӕнӕг къабазы актуалон проблемӕтыл дзырд цыд тымбыл фынджы рӕстӕджы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы прокуратурӕты кусджыты хсӕн. Хуссар Ирыстойнаг фӕсивӕд хайад исы Хъырымы семинар-практикумы. Президент Бибылты Анатолийӕн кусӕгон фембӕлд уыд Санкт-Петербурджы уӕрӕсейаг компани «Газпром-ы правленийы сӕргълӕууӕг Алексей Миллеримӕ. Фембӕлды фӕлгӕтты уынаффӕ цыд дывӕрсон ахастытӕ райрӕзты фарстыты фӕдыл. Сӕйрагдӕр та Хуссар Ирыстон ӕрдзон газӕй ифтонг кӕныны хъуыддагыл. «Газпром-ы» специалисттӕ бакуыстой ӕмӕ сарӕзтой Хуссар Ирыстоны территори газӕй сифтонг кӕныны генералон схемӕ. Уый фӕлгӕтты ӕрдзон газ уагъдхъом ӕрцӕуа 200 хъӕумӕ. Проект цӕмӕй реализаци ӕрцӕуа, уый нысанӕн 2008 азы арӕзт ӕрцыд фыццаг къахдзӕф. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицауадты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд, ӕмӕ ныр «Газпром Южная Осетия» дарддӕр архайдзӕн нӕ республикӕйы территорийыл. Кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинад райсын ӕмӕ актуалон фарстаты фӕдыл уынаффӕ кӕнын Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы фембӕлдысты сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтыл. Сӕйраджыдӕр цы фарстатыл дзырд цыд, уыдон фӕдыл у народон ӕрмӕг. Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны прокуратурӕты кусджытӕн тымбыл фынг уыд барадхъахъхъӕнӕг ведомствӕты ӕмгуыстады программӕйы фӕлгӕтты. Йӕ нысан уыд барадхъахъхъӕнынады къабазы дывӕрсон ӕмархайды актуалон проблемӕты. Генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм фембӕлдтытӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. В рамках программ, подписанной нами на вместе с Генеральной прокуратурой Российской Федерации, программа сотрудничества. И эта программа нацелена на то, что мы взаимно обменивались опытом, обогащали друг друга знаниями, новыми веяниями законодательства, поскольку законодательство Российской Федерации, поскольку мы полностью ориентированы на законодательство Российской Федерации и работаем по кодексам Российской Федерации как по уголовному, так и по уголовно-процессуальному кодексу. Тема программы – это международное сотрудничество в сфере выдачи, оказания правовой помощи по уголовным делам, в том числе по вопросам выявления ареста, конфискации, возврата активов, полученных преступным путем. Ну, тема очень актуальна, мы часто сталкиваемся все в своей работе, как и российская сторона, так и палестинская сторона с этими проблемными вопросами. Уӕрӕсейы Федерацийы Генералон прокуратурӕйы экстрадици кӕныны управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Сергей Горленко лӕмбынӕг радзырдта Уӕрӕсейы экстрадици кӕныны процедурӕтыл, зӕгъгӕ, куыд кӕнгӕ сты фыдракӕнд чи саразы ӕмӕ Уӕрӕсейы территорийыл тӕрхонӕй чи ӕмбӕхсы, уыцы гоймӕгты иу бӕстӕйӕ иннӕ бӕстӕмӕ раттыны процедурӕтӕ. Цахӕм ӕнӕмӕнгхъӕугӕ уавӕртӕ саразын хъӕуы прокуророн ӕрфарст арвитын ӕмӕ ахӕстоны чи бады, уымӕн раттыны бар цӕмӕ гӕсгӕ нӕй. Докладгӕнӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕрфарст арвиты фыдракӕнд цы бӕстӕ ӕрцӕуы, уыдоны прокуратурӕ. Ӕнгӕс ӕрфарстытӕ арвыстой Хуссар Ирыстоны прокуратурӕйӕ дӕр. Было несколько запросов, в частности, по одному из них мы отказали в выдаче по такому, ну, довольно частому, как я уже сказал, основанию. Вот, это по в связи с наличием гражданства Российской Федерации. Это у нас некий Джиоев. Был отказ в выдаче. И Цӕвиттоны хуызы Сергей Горленко ӕрхаста Плиты Леониды ӕрфарст. Уый азымджын цӕуы адӕймаджы амарыны ӕмӕ ахӕстонӕй алидзыны хъуыддаджы. В настоящее время на рассмотрении у нас находится один запрос о выдаче Плиева Леонида Григорьевича. Пока он находится в производстве, мы изучаем все материалы, они к нам поступили. И как только все изучим, проведем полностью проверку, соответственно, дадим ответ. Тымбыл фынджы куысты рӕстӕджы йӕ хайадисджытӕ байхъуыстой ноджыдӕр дыууӕ докладмӕ. Уынаффӕ цыд экстрадицийы фарстытыл. Сӕйраджыдӕр та Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕй фӕсарӕйнаг бӕстӕты цы ахстытӕ бады, уыдон раттыны фӕдыл. Афтӕ ма уголовон хъуыддӕгты барадон ӕххуыс бакӕныны, уыцы нымӕцы ахсты фарстыты фӕдыл. Мӕнг гӕххӕттыты руаджы активтӕ чи райста, уыдон раздахын ӕмӕ конфискаци кӕныны фӕдыл дӕр. Чысиаты Динара Гобозты Агуындӕ Коцтаида информацион рауагъд абон. Ныры дуджы ӕнӕ телефонӕй царды ничиуал уыны йӕхи. Канд сӕ бастдзинады нӕ фӕпайда кӕнынц, фӕлӕ сӕ ис ӕндӕр ӕвӕрццаг ӕмӕ ӕппӕрццаг функцитӕ. Пайда куыд у, афтӕ зиан дӕр хӕссы, уӕлдайдӕр та ахуырдзаутӕ ӕмӕ къаннӕг сывӕллӕттӕн. Телефонтӕ ӕндавынц ахуыры процессыл. Темӕ дарддӕр кӕны Биазырты Стелла. Дон фыццаг ӕмӕ сӕнӕ телефонӕй зын у. Ӕрмӕст дзурынӕн нал сты телефонтӕ, фӕлӕ сӕ ис тынг бирӕ гаджеттӕ, базонӕн сӕ ис алы информаци дӕр. Сывӕллӕттӕ та сӕ афтӕ зонынц ӕмӕ сӕм диссаг ницыуал кӕсы. Фӕстаг рӕстӕджы бирӕ ныййарджытӕ архайынц, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕн уа иууыл зынаргъдӕр дзаумӕттӕ. Планшеттӕ, смартфонтӕ, афтӕ зынаргъ сты ӕмӕ хизынц дӕсгай минтӕй фылдӕртӕ. Вӕййы ма афтӕ дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕ феппӕлынц сӕ смартфонтӕ кӕмӕн хуыздӕр ӕмӕ нырыккондӕр сты, уымӕй. Ӕмӕ сӕ скъолатӕм кӕй хӕссынц, уый та ӕппӕрццагӕй ӕндавы сӕ ахуырыл. Уымӕй уӕлдай ма алкӕмӕн дӕр иу у интернеты хызӕгмӕ. Ныййарӕг та ууыл нӕ хъуыды кӕны ӕмӕ йӕ сывӕллоны скъоламӕ куы арвиты, уӕд зонындзинӕдтӕ райсыны бӕсты гӕнӕн ис ӕмӕ телефонӕй интернеты руаджы иса ӕвзӕр информаци. Нӕ исӕн къорд азылд цалдӕр скъолайыл ӕмӕ бабӕрӕг кодта, цы проблемӕимӕ куыд тох кӕнынц, уый. Горӕты фӕндзӕм скъолайы цалынмӕ сывӕллӕттӕ къласмӕ бахизынц, уӕдмӕ сӕ телефонтӕ нывӕрынц сӕрмагонд асыччы ӕмӕ сӕ сисынц фӕсуроктӕ. Дети приходят, классный руководитель собирают телефоны. Вот у каждого своя коробочка, девятый, двой класс. Вот посмотрите, все коробочки. Вот здесь мы их ставим. И после того, как заканчиваются уроки, мы им раздаем. Алы сывӕллоны нӕ бахъахъхъӕндзӕн, уӕлдайдӕр та хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ, уыдонӕй иуӕй-иутӕ уӕддӕр сусӕгӕй бахӕссынц смартфонтӕ ӕмӕ ма сӕ ӕгӕрыстӕмӕй пайда кӕнынц уроктыл дӕр. Скъоламӕ куы рбасӕмбӕлдӕм, уӕд нын фыццаг урокыл нӕ телефонты ахуыргӕнӕг стымбыл кӕны. Мӕн урокты фӕстӕ нын сӕ радты. Вӕййы ахӕмтӕ дӕр ма сусӕгӕй сӕ телефонтӕ бахӕссын байдайынц ахуыргӕнӕгӕн сӕ нӕ сыздӕхт кӕнын байдайынц. Ацы проблемӕмӕ хъусдард здӕхт цӕуы дыккӕгӕм скъолайы дӕр. Скъолайы къухдариӕгад ауадзы рейдтӕ ӕмӕ урочы рӕстӕджы телефонӕй архайгӕ кӕй баййафынц, уымӕн ӕй байсынц ӕмӕ йӕ раттынц ӕрмӕстдӕр йӕ ныййарӕгмӕ къухфыст рывӕрыны фӕстӕ. Каждый год, в начале учебного года с родителями мы заключаем договор, в котором в отделе обязанности родителей проходит пунктом 1, 2, 3 пункт о запрете вот этих гаджетов. Бирӕ ныййарджытӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, телефон хъӕуы сӕ сывӕллӕтты, уымӕн ӕмӕ сын ӕрмӕстдӕр уӕд ис сӕ цотимӕ бастдзинад. Телефоны, в принципе-то, они и нужны, потому что мы таким образом контролируем детей. Кнопочный телефон вполне достаточно. Куыд иннӕ скъолаты, афтӕ Альбионы дӕр телефонтӕ райсынц урокты размӕ ӕмӕ сӕ нывӕрынц сӕрмагонд асыччытӕ ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ райсынц фӕсуроктӕ. Афтӕ бакӕсгӕ проблемӕ фенӕн нӕй. Ахуырдзаутӕ ӕрбацӕуынц скъоламӕ смартфонимӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ къластӕм нӕ бахӕссынц, фӕлӕ ис бирӕ факттӕ, урокты рӕстӕджы ахуыргӕнинӕгтӕ кӕй фӕпайда кӕнынц сӕ телефонтӕй. Ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн ахуырады министрад 2017 азы октябры мӕйы рауагъта бардзырд ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Республикӕйы ахуырадон уагдӕтты гӕнӕн нӕй гаджеттӕй ӕмӕ телефонтӕй, стӕй интернетмӕ сӕ бон хизын ӕмӕ пайда кӕнын цӕмӕй у, ахӕмтӕй пайда кӕнын. Бардзырды халдихтӕ ӕрвыст ӕрцыдысты ахуырадон уагдӕттӕм. Большинство образовательных учреждений, они успешно справляются с этой задачей. И, конечно, пользуясь такой возможностью, хотелось бы обратиться к родителям, чтобы они покупали своим детям простые кнопочные телефоны. Ацы проблемӕ гӕнӕн ис аскъуыддзаг кӕнын ӕрмӕстдӕр ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты ӕмархайдӕй. Фыццаджыдӕр, алы ныййарӕг дӕр йӕ сывӕллонӕн зынаргъ гаджетыл хӕнгӕ хъуамӕ ахъуыды кӕна йӕ фӕстиуджытыл, цы стыр зианхӕссӕг сты, ууыл. Базырты Стелла, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Горӕт Цхинвалы администраци ӕрӕвнӕлдта скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты раз декоративон ӕмбӕндтӕ аразынмӕ. Арӕзтад цӕуы проект Ӕдас горӕты фӕлгӕтты. Проектӕн йӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй хъахъхъӕд цӕуа сывӕллӕтты ӕдасдзинад. Скъолаты рӕзты ма сӕвӕрдзысты светофортӕ, сӕрмагонд фӕндагон змӕлынады нысӕнттӕ. Уыцы куыстытӕ бакӕндзысты горӕты алы скъолаты рӕзты дӕр. Кусы сыл цӕгатирыстойнаг арӕзтадон фирмӕ Ространссигнал. В частности, будет проводиться установка светофоров с табло вызова пешехода. То есть это специальная кнопка. И при желании, когда ребенок хочет перейти дорогу, он нажимает зеленую кнопку, загорается зеленый свет для пешехода, загорается, соответственно, красный для автомобилей. И он уже безопасно переходит дорогу. Также будут смонтированы дорожные знаки, будет установлены искусственные дорожные неровности из пластика, то же самое. Соответственно, холодным пластиком будет нанесена дорожная разметка пешеходного перехода. Также будут установлены, смонтированы фонари, светодиодные фонари, которые прекрасно будут освещать территорию перед школой, перед детским садом. Мӕскуыйы ӕхсӕзӕм театралон сценӕйы ифтонгады равдысты форумы рӕстӕджы Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры къухдариуӕгад бахатыд компани LTM Music-мӕ. Уым кусынц бӕрзонд ӕмвӕзадыл инженерон специалисттӕ. Дӕргъвӕтин рӕстӕг архайынц театры ӕмӕ концертон залты акустикӕйыл. Ныр уыдон ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ ӕмӕ цалдӕр бон кусдзысты театры сценӕйыл техникон фарстыл. Компани LT Music-ы техникон специалисттӕ хорз зонынц нӕ театры рухс ӕмӕ мыры ифтонгады куыст. Афӕдзы размӕ сӕ сывӕрдтой сӕхӕдӕг ӕмӕ йӕм ныр дӕр дарынц сӕ хъус. С нами приехал инженер по механике, который механику сцены в свое время тоже и программы составлял, управление механикой, все на свете. Проверяет ну, работоспособность вот того оборудования, которое уже в принципе больше года здесь проработало. Поэтому есть свои там пару нюансов. Мы сейчас пытаемся найти проблемы и решить эти вопросы, чтобы она работала у вас в идеальном состоянии. В принципе, очень удивлены здесь идеальным порядком, идеальным вот состоянием этого объекта. Цалдӕр боны мидӕг компани мырон инженер сценӕйы механикон инженер репетициты рӕстӕджы хъуамӕ сбӕрӕг кӕной театры акустикӕйы цы чысыл проблемӕ сӕвзӕрд, уый. Цӕвиттон, ӕрӕджы сценӕйыл цы архайд цыд, уый ӕнӕхъӕн залыл хъуыст ӕвзӕр. Есть грехи все-таки в архитектурной акустике, да, и в связи с этим речь актеров и спикеров, она доносится плохо в определенные точки зала, но это уже архитектура, ее поправить, скорее всего, ну, очень дорого будет. Вот. На данный момент мы занимаемся со звукорежиссером Ричардом устранением этой проблемы путем применения и правильной расстановки микрофонов. Паддзахадон драмон театры директор Уалыты Мадинӕ райгонд у компанийӕ бӕрнон ахаст кӕй равдисынц театрмӕ, уый тыххӕй. Хочется поблагодарить Андрея Анатольевича Кривенченко, владельца группы LTM Music компании, за такое его оперативное, значит, участие и за то, что вот делегация так оперативно отреагировала на наш запрос. И вот они здесь. Ребята очень активно работают, все проблемы, которые выявляются, устраняются. Значит, никаких необратимых процессов здесь не произошло. Все под контролем. Я думаю, что наш зритель получит не только качественный продукт в виде спектаклей, но и качественный звук. Мы договорились с фирмой ЛТМ о дальнейшем сотрудничестве и расширении наших контактов и возможностей нашего театра. Компани LT Music-ы специалисттӕ ма банысан кодтой, райгонд кӕй сты театры рухс, мыр ӕмӕ сценӕйы куыстмӕ сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕ сӕ хъус куыд дарынц, уымӕй. Зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр театры техникон персоналы ахуыр кӕндзысты, цӕмӕй сын ӕнцондӕр уа сӕвзӕргӕ техникон инженерон проблемӕтӕ сӕхицӕн аиварс кӕнынӕн. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Тъехты Диана, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны фӕсивӕды минӕвӕрттӕ хайад исынц Хъырымы, горӕт Алуштайы семинар-практикумы социалон проекттӕ реализаци кӕныны фӕдыл. Семинар уагъд цӕудзӕн 9 сентябрмӕ. Нӕ республикӕйы дзы хайад исынц 12 адӕймаджы, куыд фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты кусджытӕ, афтӕ ӕппӕты активондӕр студенттӕ. Программӕйы фӕлгӕтты уагъд цӕудзысты алыхуызон лекцитӕ, тренингтӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты. Семинары кӕрон йӕ хайадисджытӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сертификаттӕ. Программа семинара очень насыщенная. До позднего вечера все расписано. Семинар по основам социального проектирования. Будут у нас лекции, тренинги, как писать проекты, создавать проекты, как находить идеи для проектов. И также в программе экскурсии, поездки по Крыму. Вот только что закончилась встреча с министром образования. и молодежной политики Республики Крым Натальи Гончаровой. Была очень интересная встреча, прошла в теплой атмосфере. Дальше образовательные мероприятия. Вот, утром у нас была зарядка, то есть все в боевом настроении, чувствуем все себя хорошо. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕрды фембӕлдмӕ эфиры.